bliana inne. Can an Taura. Cén isú? Tá me trí bliana díis. Cén isú? Tá me ceithre bliana díis. Cén isú? Tá me cúi bliana díis. Cén isú? Tá me sé bliana díis. Cén isú? Tá me 7 bliana díis. Bí ag éistecht cén isú. Tá me ceithre bliana díis. Ceart. Cén isú. Tá me 7 bliana díis. Ceart. Cén isú. Tá me 5 bliana díis. Ceart. Cén isú. Tá me 3 bliana díis. Ceart. Cén isú. Tá me 6 bliana díis. Ceart. Cén isú. Tá me 6 bliana díis. Ceart. Cén isú. Tá me 3 bliana díis. Ceart. Tá éon chuineal amháin ar an gácha. Tá 2
chuineal ar an gácha. Tá trí chuineal ar an gácha. Tá ceithre chuineal ar an gácha. Tá 5 chuineal ar an gácha. Tá 6 chuineal ar an gácha.